Для того, чтобы сказка была красивой и яркой, нам нужно сделать декорацию. Сначала мы сделаем корзинку. сейчас нарисуем земляничку и распишем. А сейчас нам нужно нарисовать лес. И нам нужно сделать дом Бабы Яги.